Yecreq yiṭij, yuli wass, taran, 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 taran. Teḍwa tafat ɣef medden irkulli. Kul wanida i yufa lbenna-s. Tararararam, ta. Ran icreq-d yiṭij di berra. Ma d la caméra-agi, ur ẓriɣ ara amek ad d-tbini. Ilaq ad tt-regliɣ cwiya, xaṭer tecka-ken-d iṭij yettɛummu aṭas n tafat, yettɛummu aṭas n tafat. Uɣaleɣ, ẓriɣ neɣ xaṭi, twehhimeɣ, twehhimeɣ, twehhimeɣ aṭas, aṭas taqbaylit-nneɣ. Llan wigad ad tafeḍ heddren taqbaylit, taqbaylit. Le vlog-nni i iɛeddan akkenni, anda i ttmeslayeɣ akked Kate, taqbaylit. Walaɣ yiwen ukumentaṛ yenna-d belli taqbaylit i thedder mačči d taqbaylit, d taɛrabt. D aṭas n yimeslayen n taɛrabt. Ur tettut ara belli oui, d ṣṣeḥ. Taqbaylit-nneɣ, nekkni nettmeslay taqbaylit. D waṭas ahat ad iseqsin acu-tt teqbaylit, acu-tt tmaziɣt. Nekkni ur nettmeslay ara tamaziɣt. Nḥetteb s taɛrabt. Leḥsibat-nneɣ n tmaziɣt, ulac anwa ara tafeḍ yessexdam-iten. Ok, nekkni nhedder taqbaylit, mačči d tamaziɣt. Amek d almi aɛraben ur ttefhamen ara taqbaylit, neɣ daɣen ur ttɛaraḍen ara lmeǧhud-nsen ad tt-ḥefḍen, axaṭer azendas xfifet. Azendas xfifet, axaṭer llan imeslayen i yellan di teqbaylit, sexdamen-ten daɣen s taɛrabt. Teẓram irkelli d acu i yeǧǧan ur nettmeslay ara tamaziɣt. D waṭas n yimeslayen nezmer ad ten-nekkes di teqbaylit-agi, ad d-nerr iḥeqqaniyen, imeslayen iḥeqqaniyen. I wakken ad nexdem annect-agi, ur nufi ara afud, neɣ ur nufi ara wigad ara ɣ-d-yernun afud akken ad naẓ ar zdat. Waliɣ meqqar taqbaylit-agi inu nekkini, akkagi, ma yella kra ḥawseɣ ɣef imeslayen. Twalam di tazwara, xedmeɣ-d asmi bdiɣ irkelli YouTube, le but-inu nekkini, ad xedmeɣ des vlogs, en même temps ad neḥfeḍ taqbaylit, yeɛni ad neḥfeḍ tamaziɣt. Dinna qqareɣ-as yid-i yid-wen ay Imaziɣen, i s-semmaɣ i la chaîne-nni imiren. Umbeɛd dikint, ccɣel ttɛaraḍeɣ ad ttmeslayeɣ, ttɛaraḍeɣ ad ttmeslayeɣ taqbaylit, fiḥel nekkini, ccɣel nniɣ-as fiḥel ma nessexleḍ-d akk imeslayen-nni s trumit. Twalaḍ ma nettmeslay, lukan xas yiwen ur yeɣra ara irkelli, ciṭuḥ-nni n trumit tella, tella. Beɛd qqareɣ-as ilaq ad nhedder taqbaylit mebla ma nessexleḍ-d tarumit. Umbeɛd dikint llan kra, xaṭer ur ɛumen ara wid i yettwalin, yeɛni, di YouTube, xas akkenni. Umbeɛd qqareɣ-as nekkini bɣiɣ ad d-rreɣ imeslayen i iruḥen di teqbaylit, neɣ daɣen ad nexleq imeslayen i ixuṣṣen di teqbaylit. Xaṭer txuṣṣ mliḥ teqbaylit. Bɣiɣ ad xedmeɣ tadwilt, yufan Ṛebbi ur tettili ara trumit daxel, yufan Ṛebbi d tamaziɣt. D acu? Xuṣṣen lɣaci-nneɣ nekkni. Xuṣṣen mliḥ, mliḥ, mliḥ lɣaci-nneɣ. Yettuɣaḍ lḥal aṭas, aṭas, xaṭer aql-aɣ ad nxeddem tidwilin s teqbaylit. Umbeɛd llan kra ttewten mliḥ ɣef teqbaylit, dɣa ttewten, ttewten, ttewten mliḥ. Nekk aql-i di tlemmast. Ad tafeḍ ciṭuḥ kan-agi n ubeddel di le vlog-inu, ad tafeḍ aqbayli-nni aḥeqqani mliḥ, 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 mliḥ. A Kahina, tuɣaleḍ tebɣiḍ ccɣel tettqellibeḍ ɣef les vues, tettqellibeḍ ɣef yidrimen. Ya, tqellbeɣ ɣef yidrimen, bien sûr. Le vlog-nni i d-xedmeɣ akken, tadwilt-nni i d-xedmeɣ akkenni di tmurt, ccɣel ur d-mmeslayeɣ ara daxel. Ur d-mmeslayeɣ ara daxel, yuqeɛ-itt di YouTube, yeɛni, xaṭer serseɣ-tt qbel ɣer YouTube, deg wakken i truḥ ɣer Facebook. Muqleɣ akkenni yiwen ukumentaṛ, dɣa tura désabonniɣ, tettqellibeḍ ɣef les vues, tettqellibeḍ ɣef les abonnés, telliḍ theddreḍ s teqbaylit. Yella wasmi i d-twalaḍ heddreɣ s les langues nniḍen, heddreɣ ala s teqbaylit. Di la vidéo-nni ur d-nṭiqeɣ ara s tutlayt nniḍen, i wakken-nni tḥasbeḍ lɛebd-nni. Xaṭer ur wwiɣ ara irkelli leḥwayeǧ-iw, ur ten-wwiɣ ara, jjileɣ cwiya, tawacult i yesɛan igerdan, meqqret, yeɛni ad ibarek Rebbi fell-asen. Ṣafi, mi ara d-aweḍ ar tina n lmontage ad saliɣ la voix, jjileɣ ciṭuḥ. Alors xedmeɣ-tt-id ASMR, xedmeɣ-d isufar-nni. Ma yella anwa ad t-id-iger ubrid ɣer la vidéo-nni, xedmeɣ-d les ingrédients-nni, isufar-nni, xedmeɣ-ten-id s teqbaylit, s l'anglais, s taɛrabt, s trumit. Bɛend llan kra, bam, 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 Kahina, tebɣiḍ les vues, tebɣiḍ les abonnés, tbeddleḍ. Nekkini ma yella kra ad beddleɣ, ma yella kra ad beddleɣ, ad beddleɣ ɣer wayen lɛali, ad aẓeɣ ɣer zdat. Mačči wakken ad beddleɣ ad ttuɣ laṣel-iw. Ḥemmleɣ ad mmeslayeɣ s teqbaylit, yeɛni mačči yakk, ad ken-iḥrez Rebbi, d kunwi yettaǧǧan akka sya ɣer dagi xeddmeɣ tidwilin, ɣef ɛla ǧal-nwen kunwi. Waṭas n tutlayin ara tissineḍ, d waṭas ara yaẓen ar zdat. Di la vidéo-nni d-xedmeɣ nekk akked yessi, ufiɣ kra les commentaires i d-yennan, Kahina, yeɛni ya Rebbi dɣa, d tutlayt taqbaylit ara teslemdeḍ i yelli-m, tutlayt taqbaylit ulac-itt di lbiznas. Fkiɣ-am lḥeqq, ulac-itt di lbiznas. D acu i tt-yeǧǧan ulac-itt di lbiznas? Ur tezmireḍ ara ad tt-tesxedmeḍ, ad txedmeḍ yis. D nekkni irkelli ur s-yefkan ara afud. Ma ur s-tefkiḍ ara afud kemm, ma ur s-fkiɣ ara afud nekk, ma ur s-nefki ara yakk afud, ur tettaẓ ara teqbaylit-nneɣ. Ad teqqim kan dagi. Wigad i yi-ttwalin, wigad i yi-ttwalin, wigad i yellan am nekk, ṭṭfen ciṭuḥ di teqbaylit-nni. Mačči yakk, mačči irkelli. Aql-i atan ad ttwaliɣ, nerna daɣen, nerna daɣen, ccekti-w ad t-id-iniɣ kan, ad t-id-kemmleɣ kan, nerna daɣen i wigad i ixeddmen di la télévision n teqbaylit. Wigad i ixeddmen di la télévision n teqbaylit, les journalistes. D acu i d axeddim-nsen? Axeddim-nsen ad nadin, ad nadin d acu i d-yexdem wa neɣ d acu i d-yexdem wagi, ad iruḥ ad t-id-yebder di la télévision-nni. Akka, mi ur walaɣ ara, ur walaɣ ara yella anwa i d-ibedren Kahina di lɣerba, i d-ihedren fell-i di la télévision, neɣ i d-ihedren fell-i di la radio, neɣ i d-ihedren fell-i a s-yini Kahina tettɛici di Langliz, texdem tamurt di Langliz. Akka. Yeɛni, même nekkni nxuṣ aṭas, aṭas. Nxuṣ aṭas. D acu i xeddmen les journalistes? Ur d-ttaddreɣ ara ismawen, ur d-ttaddreɣ ara ismawen, mi bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, nekkni i yewten taqbaylit-agi, mačči d aberrani i tt-yewten. D nekkni i tt-yewten almi i tt-yewwi wasif ɣef sawen, mačči ɣef ukessar. Akka. D nekkni yakk i tt-yesruḥun, ama deg umeslay, ama di kulci. Ufiɣ-d, walaɣ yiwet d taɛiraqit, waqila d taɛiraqit, yeɛni, ur ẓriɣ ara seg taɛiraqit kan akkagi, nettat d yelli-s d tamecṭiṭuḥt, je pense dagi tettɛici. Mi tutlayt-nsen fkan-as azal, fkan-as azal ameqqran, tebda-d melmi kan, nettat d yelli-s tamecṭiṭuḥt, akk tɛedda-d di Curuq, tɛedda-d di tilivizyu-nsen, tɛedda-d partout. Mais nekkni s Leqbayel, ad nerr kan tajmilt i yiman-nneɣ. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ a Kahina di lɣerba, tanemmirt ɣef wayen i txedmeḍ. Yeɛni ur bniɣ ara ad xedmeɣ tadwilt-agi. Bɣiɣ ad xedmeɣ tadwilt-agi, ad xedmeɣ takuzint, ad xedmeɣ imensi, u ad ceqceɣ lḥiḍ. Mais tadwilt-agi ad truḥ kan akkagi, ma d tadwilt nniḍen ad tt-id-postiɣ azekka. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna d lxir. Timlilit yid-wen daɣen i wigad ur yabunin ara ɣer YouTube, ilaq ad tebɛem ɣer YouTube, axaṭer llant tedwilin ur tezmireɣ ara ad tent-id-publiyeɣ ɣer Facebook. Tanemmirt-nwen.